Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ laˇ. G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve pa taw ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ htaꞈ te laˇ peuˬ ve yoˬ. Dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ teˇ g'aˇ le le geh cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 23 hk'awꞈ, June ha pa 30 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, yawˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 8 maˬ, Nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ g'aˇ hteꞈ haꞈ daꞈ-oˬ. Tawˇ chi lehˬ uiˍ jaˇ ve tawˇ teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ maˇ jaˇ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ beh taˍ ve yoˬ. Mehˆ cuˉ leh haꞈ-oꞈ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ chi hk'e k'oˆ ve yoˬ le. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ biˇ jaˇ lawꞈ jaˇ ve hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ leh yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ leh naꞈ uˉ te daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, maˇ maw maw ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ mehˆ nyi daꞈ taˍ leh mehˆ hpfuhˇ k'ehˉ lehˬ sheˍ lehˬ te leh hpaˆ daꞈ k'ai ve yoˬ ceˇ. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ a ciˉ ciˉ biˇ lawꞈ ve chaw hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ mawˬ daꞈ leh haꞈ daꞈ ve k'o, teˇ yanˇ yanˇ gaˬ k'o, k'uˉ daꞈ taˍ leh boˆ nu daꞈ taˉ leh, nawˬ yaꞈ k'aw nawˬ k'ai, ngaˬ yaꞈ k'aw ngaˬ k'ai loˬ tehꞈ k'oˆ leh hpaˆ daꞈ k'ai ve yoˬ ceˇ. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ kaꞈ maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve hawˉ hk'aˆ teˇ g'aˇ leh yaˇ miˇ teˇ g'aˇ mawˬ daꞈ a laˇ ve yoˬ law k'o lehˬ, maˇ maw maw gaˬ k'o lehˬ, heuˆ daꞈ k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ chi ve chi cawˇ ngaw ngaw k'ai ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, yehˬ k'a taˍ k'ai ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, cuˇ yiˍ maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve pa taw, a shu yawˇ tuꞈ yawˇ ca ve hk'e le kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Dawˇ nyi nyi, maˇ shuˍ daꞈ kaꞈ maˇ hawˍ daꞈ kaꞈ, teˇ geh chehˇ ve, yaꞈ daꞈ chawˇ ca ve hk'e le yoˬ. Chi pa taw, awˬ hpawˇ miˇ ma vaꞈ guˬ te daꞈ ve, tawˇ maˇ yaw daꞈ ve te piˇ a k'o, awˬ hpawˇ miˇ ma k'oˆ ve, chi hk'e te leh leuˉ leh k'awꞈ haꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve. Ngaˬ hui kaꞈ heuˆ daꞈ geh htaˇ k'o, vaꞈ guˬ te daꞈ ve yaꞈ daꞈ ve cawˬ ve. Oˇ hk'e k'o, chaw mawˇ geh g'a hpaw e ve g'a geh ve, awˬ hpawˇ miˇ ma k'oˆ ve, yaꞈ daꞈ chawˇ ca ve yoˬ, deˇ daꞈ chawˇ ca ve, beuꞈ daꞈ chawˇ ca ve, awˬ hpawˇ miˇ ma k'oˆ chi hk'e ceh ve yoˬ, yawˇ hk'aw yawˇ peu eˬ ve yoˬ k'oˆ ve, awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ yoˬ law. Dawˇ nyi nyi le ngaˬ hui yaꞈ daꞈ chawˇ maˇ ca ve, beuꞈ daꞈ chawˇ maˇ ca ve chaw haˉ paˍ lonˉ yaˇ miˇ haˉ lonˉ teˇ hpaˍ, yehˬ k'a htaꞈ caˉ daꞈ leh beuꞈ jaˇ ve, yaꞈ meuˇ ca ve, yaꞈ daꞈ ve, chi hk'e ve teˇ hpaˍ maˇ g'a hpuˇ. Chi pa taw, chaw haˉ maw hpehꞈ ve, yaˇ miˇ haˉ maw hpehꞈ ve teˇ hpaˍ chi, cuˇ yiˍ biˇ lawꞈ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a k'oˆ tuˬ ve leh naˍ maˇ shiˍ le. Yehˬ k'a htaꞈ caˉ daꞈ ve yoˬ law k'o, chaw haˉ maw teˇ hpaˍ lehˬ, yaˇ miˇ ma htaꞈ caˉ daꞈ leh nyi ma shoˍ shaꞈ ve peuˬ taˆ ve maˇ g'a hkanˍ-oˬ. Yaˇ miˇ haˉ maw teˇ hpaˍ kaꞈ yehˬ k'a htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ hpawˇ ve tuꞈ ve hkanˍ te laˇ ve nyi ma beuꞈ ve teˇ hpaˍ maˇ g'a hkanˍ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw haˉ maw yaˇ miˇ haˉ maw maˇ te leh yehˬ k'a ca ve chaw teˇ hpaˍ yoˬ law k'o lehˬ, beuꞈ daꞈ ve ceˇ, yaꞈ daꞈ ve ceˇ, deˇ daꞈ ve ceˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o yehˬ k'a hpaˆ daꞈ ve ceˇ k'oˆ ve hk'a peu-eˬ k'awꞈ hpehꞈ la ve. Chi pa taw mehˆ cuˉ keu leh haꞈ-oꞈ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ teˇ maˬ htaꞈ g'a leuˆ yuˬ ve teˇ yanˇ, 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 4, ka nehˇ 8 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ g'aˇ hteꞈ haꞈ daꞈ-oꞈ ceˇ. Awˬ lawn k'o, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ maˇ jaˇ ve venˇbaˆ htaꞈ beh taˍ ve k'oˆ ve, love is blind, haꞈ ve teˇ ceuˬ mehˆ shiˍ maˇ cawˬ k'oˆ ve, awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ mehˆ cuˉ keu leh haꞈ k'oˆ ve, mehˆ shiˍ maˇ cawˬ ve hk'e le te haꞈ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve, venˇbaˆ taˇ nyi mawˬ daꞈ le. Venˇbaˆ taˇ nyi mawˬ daꞈ. Venˇbaˆ nyi mawˬ daꞈ k'o lehˬ, yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ ve ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw mehˆ cuˉ keu leh haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ chi, yehˬ k'a taˍ ve 25 hk'awꞈ biˇ la ve ceˇ, 50 hk'awꞈ biˇ ve ceˇ, 60 hk'awꞈ biˇ ve ceˇ, 65 hk'awꞈ biˇ ve ceˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o 70 hk'awꞈ, 75 hk'awꞈ biˇ ve ceˇ, bon chiˇ mvuh ve co zuhˬ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi hk'e bon chiˇ mvuh ve htaꞈ g'a te ve, chaw chi teˇ hpaˍ mehˆ cuˉ keu leh haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw mehˆ cuˉ keu leh haꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yehˬ k'a taˍ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, henˇ yuˬ jawˬ yuˬ tuˬ ve awˬ lawn shehˆ awˇ maˬ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve, awˬ lawn peu teˇ maˬ, yehˬ k'a teˇ maˬ maˇ heˆ k'o awˬ hpawˇ miˇ ma haꞈ daꞈ leh g'a heuˆ daꞈ-oꞈ ve yoˬ k'oˆ law k'o, haꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ceh tiˉ vawˆ ciˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo yehˬ k'a htaꞈ taˍ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ meh bvuhˬ ve, paw sha ve, awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma daꞈ ve, chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve k'oˆ leh, maˇ maw maw gaˬ k'o yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ leh, maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve hpehꞈ tawˆ la tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, oˇ ve teˇ hpaˍ chaw maˇ yeˬ. Yaꞈ hk'aˇ, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ chi yeˬ ve ceˇ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 13 ka naˉ 4 leh 7 awˬ hk'aw lo, haꞈ pehnˇ ve lehˬ dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ leh ha k'aˉ puiˉ ve yoˬ. Dawˇ zuhˬ ha k'aˉ ve ceˇ. Haꞈ pehnˇ ve lehˬ maˇ hkawehˇ puiˉ, maˇ caˆ meuꞈ puiˉ, nyi ma uiˍ ve mvuh ve kaꞈ maˇ cawˬ. Haꞈ pehnˇ ve lehˬ, maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ te puiˉ, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon maˇ ca puiˉ, nyi ma maˇ zuhˆ puiˉ, shu awˬ hk'oˆ venˇbaˆ maˇ taˍ puiˉ. Haꞈ pehnˇ ve lehˬ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ ha lehˬ puiˉ, yaꞈ hk'aˇ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ puiˉ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve lehˬ, hk'a peu-eˬ htaꞈ hkanˍ puiˉ ve, hk'a peu-eˬ htaꞈ yonˍ puiˉ ve, hk'a peu-eˬ htaꞈ dawˇ law puiˉ ve leh, hk'a peu-eˬ htaꞈ yeunˇ hkanˍ puiˉ ve yoˬ ceˇ. Hk'a maˇ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ le. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui vawˆ ciˇ taˍ leh ngaˬ hui maˇ shuˍ daꞈ kaꞈ maˇ hawˍ daꞈ kaꞈ teˇ geh ceh k'ai ve k'o, yehˬ k'a chi awˬ yeˬ k'ai g'a ve yoˬ. Chi pa taw, yehˬ k'a maˇ hpaˆ gaˇ k'o, yeˬ k'ai gaˇ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ lawn htaꞈ taˇ teh, hpu htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˇ teh, awˬ meh bvuhˬ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˇ teh, awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma daꞈ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˇ teh, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ na g'a daꞈ ve, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ k'o, chi ve lehˬ oˇ suh law hk'a te ngaˬ hui g'a cuˇ k'ai tuˬ ve awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ teh-oˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, na g'a ve leh venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve htaꞈ ceh tiˉ vawˆ ciˇ taˍ leh awˬ g'uˇ suhˍ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 18 ka naˉ 22 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi te yaꞈ laˇ k'o, venˇbaˆ hk'aˬ nyiˇ pawˆ g'a hpehˇ tuˬ le. Suhˍ pawˆ hk'a gaˬ laˇ k'oˆ ve suhˍ pawˆ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve suhˍ pawˆ teˇ mehˆ suhˍ pawˆ ve suhˍ chi pawˆ, awˬ ha k'awˇ chi pawˆ teˇ k'o mehˆ venˇbaˆ hpehˇ ve k'oˆ ve chi awˬ deh leh maˇ cawˬ, awˬ teuꞈ maˇ cawˬ. Hk'aˬ hk'e te laˇ kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ ve teˇ ceuˬ g'a cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yehˬ k'a taˍ ve mvuh la ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ loˍ ve kaꞈ i laˇ ve yoˬ. Yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ, awˇ chi ngaˇ hk'awꞈ hk'awꞈ nawˉ gaˬ k'o, awˬ liˇ peuˬ a laˇ, awˬ liˇ leh a laˇ k'o, teˇ hpaˍ ngaˇ chi hawˉ hk'aˆ paˍ maˇ loˍ, awˬ hpawˇ maˇ loˍ ve hk'e le hpehꞈ la ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ maˇ heˆ. Suh law hk'a te kaꞈ awˬ miˇ ma htaꞈ, yaˇ miˇ ma htaꞈ loˍ puiˉ ve k'o, chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ kaˬ lo maˇ na g'a daꞈ leh venˇbaˆ maˇ hpehˇ daꞈ k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la ve le. Awˬ miˇ ma geh maˇ g'a ve awˬ ceuˬ awˬ kaˍ awˬ nu yaˇ miˇ geh g'a tuˬ awˬ pon coˇ caˇ la puiˉ ve yoˬ. Awˬ miˇ ma geh nyi ma maˇ sha ve awˬ ceuˬ shu geh nyi ma sha tuˬ ca puiˉ la ve yoˬ. Oˇ hk'e ve teˇ yanˇ htaˇ yehˬ k'a hk'aw le ka tiꞈ maˇ yeˬ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ tawˆ la ve, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ loˍ ve i la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ ngaˬ yaˇ geh ngaˬ chehˇ a, nawˬ hk'aˇ nawˬ chehˇ k'oˆ ve, teˇ g'aˇ teˇ kaˬ chehˇ ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve. Chi pa taw venˇbaˆ taˇ mawˬ daꞈ. Venˇbaˆ hk'aˬ htaˇ kaꞈ hpehˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo na g'a piˇ leh teˇ geh k'ai tuˬ ve loˍ ve yoˬ mehˍ. Awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ, yehˬ k'a teˇ hpaˍ na g'a daꞈ leh venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ ve awˬ hk'aw ceh tiˉ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e maˇ heˆ k'o lehˬ, awˬ leh hk'a gaˬ maˇ gaˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, yawˇ cawˇ ve htaꞈ yawˇ, htehꞈ cawˇ ve htaꞈ htehꞈ. Aˬ htoꞈ ma ve g'a yawˇ tuˬ ve le, aˬ htoꞈ ma g'a htehꞈ tuˬ ve le. Yehˬ k'a taˍ ve awˬ yanˇ maw la ve teˇ yanˇ, taˍ gehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ k'a taˍ gehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ yaˇ maˇ uiˍ sheˍ htaˇ, awˬ hpawˇ ma nyiˇ g'aˇ lehˬ aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ oˇ hkeuꞈ teˇ tcuhˉ leh k'o, yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon yoˬ. Yaˇ uiˍ la tuˬ ve, cuˇ yiˍ ca tuˬ ve, yawˇ hui awˬ pon hpehꞈ la tuˬ ve, chi a ceh tiˉ hkeuꞈ ve, chi a ceh tiˉ oˇ hkeuꞈ tcuhˉ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ la le k'o, maw yehˬ k'a taˍ ve maw la ve 25 hk'awꞈ hk'e gaˬ la k'o, yaˇ chi uiˍ poˬ teˇ hpaˍ k'o yehˬ k'a ca k'ai poˬ, aˬ poˍ a pi teˇ hpaˍ hpehꞈ laˇ-oˬ. Ngaˆ yehˇ hk'a shuˍ yoˬ. Awˬ mvuh nawꞈ biˇ leh tawˍ laꞈ k'oˆ heh la k'o, awˬ hpeu aˬ poˍ hpaw-e ve hk'e awˬ pa awˬ e geh maˇ chehˇ-oˬ. Hk'awꞈ awˬ hpawˇ hk'awꞈ hu hk'awꞈ chehˇ k'ai ve, awˬ miˇ ma hk'awꞈ hu hk'awꞈ chehˇ k'ai ve awˬ pa awˬ e htaꞈ teh taˉ ve. Chi pa taw leh, yehˬ k'a taˍ ve maw la ve teˇ pa teˇ k'o 25 hk'awꞈ te leh awˬ leuˉ yehˬ k'a taˍ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma g'a yawˇ tuˬ le. Yaˇ haꞈ ve k'oˆ ve chaw, yaˇ ehˉ chi g'eˇ htaˇ leh yawˇ liꞈ htaˇ haꞈ ve hk'e le maˇ g'a te haꞈ-oˬ. Yaˇ awˬ hk'oˆ haꞈ ve nyi ma g'a yawˇ k'ai ve, g'a yuˬ hk'awꞈ ve, hk'a peu-eˬ maˇ g'a piˇ-oˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hk'aˇ yawˇ yehˬ k'a taˍ k'ai, yawˇ hk'aˇ yawˇ te k'ai-oˬ ve, yaˇ awˬ hk'oˆ haꞈ ve g'a yawˇ g'a yuˬ yawˇ tuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ g'a k'awꞈ htehˍ tuˬ ve aˬ htoꞈ ma ve le, awˬ hpawˇ awˬ miˇ heuˆ daꞈ htaˇ kehˉ, yaˇ cawˬ htaˇ kehˉ g'a k'awꞈ haꞈ tuˬ ve, awˬ lawn k'o mawˇ la-oˬ. Yehˬ k'a taˍ ve 25 hk'awꞈ gaˬ k'o, hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, a shaꞈ lehˬ 45 hk'awꞈ leh awˬ hk'oˆ taˆ-oˬ ve deˇ deˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Chi pa taw mawˇ la-oˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ k'awꞈ taˍ yaˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ heˆ-oˬ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaˇ teˇ hpaˍ k'o, yawˇ hk'aw yawˇ uiˍ la leh yawˇ hk'aw yawˇ hpaˇ law ma law hk'e la k'o, yawˇ hk'aw yehˬ k'a taˍ k'ai k'o, cawˬ haˉ tuˬ ve awˬ hpawˇ miˇ ma ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˍ daˇ kanˉ henˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo chaw henˇ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ henˇ ve, saˍ laꞈ chi teˇ ceuˬ caˇ nyi ve ceˇ. Nawˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve chaw 20 g'aˇ bvuhꞈ a nyi k'oˆ ve. Chi pa taw leh teˇ g'aˇ le le g'aꞈ 20 g'aˇ bvuhꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ gaˬ leh yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ htaꞈ k'oˍ tawˆ ve, Nawˬ ve 20 g'aˇ a shu le k'o, yawˇ ve awˬ hpawˇ, yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, yawˇ ve awˬ pa awˬ e, awˬ viˉ awˬ nyi, awˬ ceuˬ hk'a shaˍ laꞈ shaˍ laꞈ ma, yawˇ ve ciˇ cawˬ shaˍ laꞈ, yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, yawˇ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ bvuhꞈ laˇ ve 20 maˬ. A yiˇ maˇ uiˍ jaˇ ve shehˆ maˬ yuˬ baˬ k'oˆ ve, a yiˇ maˇ uiˍ dawˇ ve a shu le, awˬ shiˍ daꞈ meuˇ daꞈ ve awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ yuˬ baˬ ve, 17 maˬ cawˬ sheˍ. A yiˇ maˇ uiˍ jaˇ ve k'awꞈ yuˬ baˬ. 10 maˬ ceh tiˉ taˆ k'oˆ ve, teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ k'awꞈ yuˬ baˬ ve. Hk'e kaꞈ maˇ jaˇ sheˍ teˇ pawˆ k'oˆ piˇ, oˇ, maˇ jaˇ sheˍ law. K'o shehˆ maˬ ceh tiˉ taˆ, a yiˇ maˇ uiˍ ve hk'a peu-eˬ yuˬ baˬ k'oˆ ve. Ca taw hk'a peu-eˬ cawˬ yuˬ baˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ pa awˬ e, yaˇ paˍ yaˇ miˇ leh awˬ hpawˇ, chi ve shehˆ maˬ tiˉ cawˬ a ve yoˬ. Chi shehˆ maˬ cawˬ maˇ hpehꞈ. Chi ve shehˆ maˬ awˬ hk'aw lo a yiˇ maˇ uiˍ dawˇ ve teˇ maˬ yuˬ baˬ k'oˆ ve, dawˇ nyi maˇ g'a-oˬ. Awˬ pa awˬ e htaꞈ yuˬ baˬ k'o ngaˬ hui htaꞈ paw laˇ hu laˇ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ k'awꞈ yuˬ baˬ k'o ngaˬ hui hu a ve paw a ve, awˬ hpawˇ htaꞈ k'awꞈ yuˬ baˬ maˇ hpehꞈ. Awˬ leh meuˇ mehˆ cuˉ a leh mehˆ g'uiˬ sho sho te leh, awˬ pa awˬ e htaꞈ yuˬ baˬ ve yoˬ. Htaꞈ ma taw nawˬ awˬ pa awˬ e yuˬ baˬ le. Ngaˬ pa ngaˬ e awˬ mawˇ laˬ ve, maˇ maw maw k'o, ngaˬ yuˬ tiꞈ kaꞈ yawˇ hui awˬ suh k'ai tuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ teh laˇ tuˬ ve, ngaˬ hui htaꞈ baˬ laˇ tuˬ ve, chi pa taw ngaˬ g'a yuˬ baˬ ve yoˬ k'oˆ ve. Nyiˇ maˬ cawˬ mehˍ teˇ pawˆ awˬ hpawˇ leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ. Chi ve kaꞈ nyiˇ maˬ maˇ g'a cawˬ, teˇ maˬ tiˉ g'a cawˬ ve, teˇ maˬ yuˬ baˬ k'oˆ ve, maˇ hpehꞈ. Awˬ hpawˇ kaꞈ maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ. Maˇ hpehꞈ, teˇ maˬ tiˉ g'a cawˬ ve g'a yuˬ baˬ ve k'o, yaˇ miˇ ma chi dawˇ nyi dawˇ nyi leh mehˆ g'uiˬ shiˆ shiˆ leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ yuˬ baˬ ve yoˬ. Htaꞈ ma taw nawˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ yuˬ baˬ ve le. Nawˬ hu a ve nawˬ paw a ve mehˆ laˇ k'o, yoˬ, ngaˬ hu a ve ngaˬ paw a ve, ngaˬ ve nyi ma ngaˬ ve shaˉ caˆ ve haꞈ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yawˇ hui teˇ hpaˍ uiˍ a laˇ leh ngaˆ yehˉ hk'e awˬ mvuh nawꞈ a laˇ k'o biˇ a laˇ, yawˇ hk'aˇ yawˇ awˬ hpui htaꞈ poˬ hpaweh tuˬ ve, yawˇ haꞈ ve chaw yawˇ ca k'ai tuˬ ve, yaˇ miˇ k'o awˬ hpawˇ ca k'ai tuˬ ve, yaˇ paˍ k'o awˬ miˇ ma ca k'ai leh tawˆ k'ai tuˬ ve, tehˬ a laˇ tuˬ ve, yawˇ hui tehˬ a laˇ tuˬ ve, ngaˬ geh chehˇ tuˬ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hpawˇ awˬ miˇ k'oˆ ve, awˬ pa awˬ e maˇ cawˬ kaꞈ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ tawˆ k'ai awˬ kaꞈ, haˍ kaꞈ sha kaꞈ mawˇ la htaˇ hk'a gaˬ teˇ geh g'a hkanˍ yuˬ tuˬ ve pa taw, awˬ hpawˇ htaꞈ ngaˬ yuˬ baˬ maˇ hpehꞈ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Dawˇ ha nyi awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ yawˇ cawˇ ve htaꞈ yawˇ leh, htehˍ cawˇ ve htaꞈ, maˇ yawˇ cawˇ ve htaꞈ htehˍ leh, htehˍ cawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui yawˇ chehˇ laˇ. Yehˬ k'a taˍ ve mawˇ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ haꞈ ve yawˇ haꞈ leh shaˍ mawˬ la k'o shaˍ yawˇ k'ai, awˬ meuˇ meuˇ yawˇ k'ai, taˍ paw la htaˇ chi hui haꞈ hk'e te haꞈ leh shuˉ e k'ai, awˬ leh meuˇ gaˬ yawˇ yehˬ k'a ca laˇ gaˬ k'oˆ leh shuˉ e ve yoˬ. Yaˇ aꞈ kehˉ awˬ hawehꞈ k'awꞈ k'ai tuˬ yoˬ naˉ oˇ htaˇ gaˬ k'oˆ le. Yaꞈ hk'aˇ, g'a k'awꞈ htehˍ tuˬ ve, haˍ kaꞈ sha kaꞈ awˬ paˇ lo teˇ geh chehˇ laˇ ve a shu yawˇ ve awˬ hpawˇ miˇ ma htaꞈ lehˬ, haꞈ ve chi g'a htehˍ ve yoˬ. Maˇ g'a yawˇ e. Teˇ hpaˍ hpaˍ dawˇ ve, ngaˬ hpawˇ mawˇ la awˬ lawn, ngaˬ miˇ ma mawˇ la awˬ lawn ve pa taw, chi hk'e ve k'awꞈ ca dawˇ ve maˇ heˆ. Oˇ ve hpiˆ jaˇ. Haˍ kaꞈ sha kaꞈ nawˬ geh teˇ geh hkanˍ yuˬ k'ai laˇ tuˬ ve a, nawˬ ve awˬ miˇ ma nawˬ ve awˬ hpawˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ leunˇ tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ awˬ kaˍ lo haꞈ ve teˇ ceuˬ teˇ nyi kehˉ teˇ nyi maˇ la piˇ sheˍ. Awˬ leh meuˇ awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, nyiˇ g'aˇ g'aˇ bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo nyi ma pfuhˇ piˇ-oˆ k'oˆ ve, chi teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo le kanˉ kaꞈ g'aˇ hteꞈ g'a te ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma teˇ kaꞈ nyiˇ g'aˇ teˇ geh g'a te ve awˬ hk'aw lo bon kanˉ shiˉ kanˉ k'oˆ ve chi nyi ma maˇ g'a hpaˆ daꞈ. Awˬ hpawˇ bon yehˬ teˇ kaꞈ awˬ miˇ ma bon yehˬ teˇ kaꞈ lawˬ ve kaꞈ maˇ g'a hpehꞈ. Awˬ hpawˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ kaꞈ awˬ miˇ ma teˇ kaꞈ kaꞈ maˇ g'a hpehꞈ. Awˬ hpawˇ hk'awꞈ lawˬ k'o awˬ miˇ ma hk'awꞈ g'a lawˬ ve, awˬ miˇ ma hk'awꞈ lawˬ k'o awˬ hpawˇ hk'awꞈ g'a lawˬ ve, awˬ hpawˇ bon kanˉ te k'o awˬ miˇ ma g'a ga ve, awˬ miˇ ma te gaˇ ve k'o awˬ hpawˇ g'a ga ve, nyi ma teˇ shiˍ teˇ g'a te ve, nyiˇ g'aˇ g'aˇ nyi ma teˇ maˬ teˇ g'a hpehꞈ ve maˇ g'a hpaˆ daꞈ. Bon k'oˆ ve chi hpaˆ daꞈ laˇ k'o leh awˬ hpawˇ miˇ ma kaꞈ maˇ hpehꞈ ve, maˇ cawˇ daꞈ g'a ve, maˇ hawˍ daꞈ g'a ve. Pa taw G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo nyi ma pfuhˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ, both to the Lord naˉ ne, nyiˇ g'aˇ g'aˇ teˇ geh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 13 maˬ, ka naˉ 4 maˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma k'oˆ taˍ le. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ heuˆ daꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ chaw hk'a peu-eˬ taˍ uiˍ taˍ mvuh piˇ-oˆ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aˇ suh taˇ k'ai. Awˬ lawn k'o, guiˇ yaꞈ ve chaw leh haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ciˍ yanˍ piˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ hk'a leh cawˬ taˍ ve yoˬ le. Awˬ hpawˇ miˇ heuˆ daꞈ ve htaꞈ bon liˇ shiˉ liˇ, g'uiˬ liˇ sha liˇ, chaw liˇ vaˇ liˇ, mvuhˇ liˇ miˬ liˇ htaꞈ hawˍ ve awˬ hk'aw lo g'a heuˆ daꞈ tuˬ loˍ ve hk'e le. Heuˆ daꞈ peuˬ ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aˇ suh taˇ k'ai. Nyiˇ g'aˇ g'aˇ teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ tiˉ cawˬ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ yeˬ chehˇ tuˬ loˍ ve hk'e le. Guiˇ yaꞈ ve chaw, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve chaw, G'uiˬsha ciˍ yanˍ tuˬ ve ceˇ, maˇ hpehˇ piˇ mehˍ, maˇ ponˬ piˇ mehˍ. yaꞈ kuiˬ oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a te tuˬ shaˍ tiꞈ te sheˍ. Chaw haˉ mawˇ teˇ hpaˍ, yaˇ miˇ haˉ mawˇ teˇ hpaˍ chehˇ gaˇ ve hk'e chehˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yehˬ k'a cawˬ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, chehˇ gaˇ ve hk'e chehˇ maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o, yehˬ k'a ha lehˬ tuˬ, yehˬ k'a G'uiˬsha a loˍ cawˇ tuˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ g'a teh ve. Chi pa taw, chi teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shu ve yehˬ k'a paw sha ve htaꞈ nawˬ taˇ nyi mawˬ. Nawˬ ve awˬ miˇ ma maˇ daꞈ ve htaꞈ kaꞈ nawˬ taˇ nyi mawˬ. Mehˆ cuˉ kuiˬ-a leh haꞈ-oꞈ k'oˆ ve chi, yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ k'o, shu ve yehˬ k'a paw sha ve hpehꞈ sha ve htaꞈ nawˬ taˇ ca nyi mawˬ k'oˆ gaˇ ve, a shu yawˇ ve yehˬ k'a ceh tiˉ mawˬ piˇ. Hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ mehˆ cuˉ-a leh haꞈ-oꞈ k'oˆ ve chi, a shu yawˇ ve awˬ miˇ ma aꞈ kehˉ daꞈ ve maˇ cawˬ k'oˆ ve, nyi ma awˬ hk'aw shiˍ-a leh haꞈ ve teˇ ceuˬ cawˬ k'o, yehˬ k'a chi haꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, mehˆ cuˉ-a ve yaˇ miˇ ma leh naˍ paw pawˇ-a ve hawˉ hk'aˆ paˍ heuˆ daꞈ ve yehˬ k'a chi ha lehˬ ve yoˬ. Mehˆ cuˉ-a ve yaˇ miˇ ma k'oˆ ve chi, a shu yawˇ ve awˬ hpawˇ aꞈ poˍ k'o, shu awˬ kaˍ awˬ nu ve hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ ceuˬ ve daꞈ ve, g'a caˇ g'a dawˬ ve paw sha ve htaꞈ maˇ nyi mawˬ puiˉ ve yaˇ miˇ ma, awˬ hpawˇ aꞈ poˍ k'o maˇ mawˬ ve, naˍ paw pawˇ-a ve hawˉ hk'aˆ paˍ k'oˆ ve kaꞈ, shu hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ ve hkawˇ aꞈ kehˉ awˬ miˇ ma tawˇ maˇ leh k'oˆ laˇ yaw laˇ deˇ laˇ ve kaꞈ, maˇ kaˇ pawehˇ te chehˇ puiˉ ve k'o, yaꞈ daꞈ ve maˇ cawˬ law le. Chi hk'e ve yehˬ k'a ha lehˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ mehˆ cuˉ kuiˬ-a leh haꞈ-oꞈ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve, yehˬ k'a teˇ maˬ le le mehˆ cuˉ kuiˬ-a leh haꞈ daꞈ loˬ le. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Awˬ bon jaˇ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, mvuhˇ haˉ gawˬ lehˬ ve awˬ yanˇ hk'aw zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ ve hk'e, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo gaˬ g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Yehˬ k'a htaꞈ caˉ daꞈ leh, beˬ tuˬ lawˇ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ kaˬ lo mehˆ cuˉ kuiˬ taˍ leh haꞈ daꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo maˍ laˇ taˍ ve hk'e le, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a yaw g'a k'awꞈ maˍ daꞈ taˍ peuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve yehˬ k'a deˇ deˇ hpehꞈ la tuˬ, yehˬ k'a teˇ maˬ kaꞈ maˇ g'a hpaˆ maˇ g'a guiˇ daꞈ hpehꞈ tuˬ, yehˬ k'a hk'aw maˇ ha lehˬ ve, maˇ ha lehˬ ve maˇ pyawˬ ve awˬ ceuˬ maˇ g'a cawˬ la tuˬ, haiˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ tawˍ daꞈ hkaˍ daꞈ g'aˇ ve yehˬ k'a hpehꞈ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ la ve yehˬ k'a hpehꞈ la tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu uˉ peunˍ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˆ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi chi teˇ nyi htaꞈ a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, ngaˬ hui coˇ caˇ leh te yuˬ maˇ g'a ve kanˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui awˬ bon teˇ hpaˍ, ngaˬ hui coˇ caˇ leh uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ, ciˇ tuˬ mawˬ tawˍ saˍ kehˬ mawˬ tawˍ kaˇ htaꞈ taˍ leh chehˇ kuiˬ mui kuiˬ yehˬ hk'a gaˬ, ngaˬ hui loˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ tehꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ leh gu na-e laˇ sheˍ. Yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law htaꞈ te leh dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha hk'aw dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ hawˉ lo awˬ bon biˇ la tcuh laˇ sheˍ. Bvuhꞈ ve leh awˬ yeuˬ keuˉ ve caˇ tuˬ ve awˬ hawˉ lo g'a loˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ laˇ ponˬ laˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poꞈ a pi htaꞈ taˍ leh mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve awˬ hkuiˉ awˬ maˉ, ngaˬ hui ve awˬ hawehˬ awˬ haˆ hk'a gaˬ, loˍ cawˇ ve awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca ve pa taw a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ yehˬ le le teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon hawˉ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ chiˇ mvuh chehˇ g'a ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Ngaˬ hui htaꞈ, ngaˬ hui maˇ k'oˆ pawˍ laˇ g'a kaꞈ ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ laˇ ve hk'e, G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve hk'a suh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve htaꞈ ceh tiˉ te puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Mvuhˇmiˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ yehˬ k'a taˍ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ kaꞈ yehˬ k'a taˍ ve yoˬ. Chaw moˍ chaw cuˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ kaꞈ yehˬ k'a taˍ ve yoˬ. Yehˬ k'a daꞈ k'o, chaw moˍ chaw cuˇ daꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ daꞈ ve, mvuhˇmiˬ kaꞈ daꞈ ve yoˬ. Yehˬ k'a luˬ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu hk'a peu-eˬ kaꞈ luˬ k'ai ve pa taw, yehˬ k'a hk'aw haꞈ daꞈ ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ mehˆ cuˉ kuiˬ taˍ leh, venˇbaˆ maˇ nyi mawˬ ve awˬ hk'aw lo haꞈ puiˉ ve teˇ ceuˬ cawˬ laˇ tuˬ, g'a kaˇ ve bon hkawˇ hk'aˇ suh miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve chaw yaˇ hk'a peu-eˬ geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh teˇ nyi ma shiˍ k'ai sheh k'ai leh bon naꞈ laˇ-oˆ. G'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ awˬ maˬ htaꞈ nawˬ paˍ miˬ lo chehˇ piˇ sheˍ. Teˇ nyi le nawˬ paˍ neˇ piˇ, teˇ nyi le nawˬ paˍ neˇ piˇ, teˇ nyi le nawˬ paˍ neˇ piˇ. Ngaˬ te cawˬ ve nawˬ paˍ neˇ piˇ, co co maˇ nawˬ Hk'a peu-eˬ